Apransi pini Indeng Toxic Raisi 71 years Karbiang Long Day Atalonarar ni long nitum Karbiang Long Women Justice Forum hoi pen pini lebang so program long nang kecitong dun pen katalon ponji lihin pen kebang man pen ke doa luhi kadu kabi pan samini tumuhin hoi pen Karbiang Long Women Justice Forum hoi hin pen kadu pan tame kardom pajir lo kardom nitum pini lebang so Karbiang Long Day aphan itu message ki pikang tung bangke Karbiang Long rat lapen kaprek atum hasame message isi ki pikang tung bangke hello kedam tang tame ningkan 71 years ningkan an pleng et tame lason a program thedung katalon ke aprang aku talon lo tame non api ko bangke nilitum ke thegong long ke non si aku thek long mi so si nitum thek long lo labang so program kapati pon mate labang so Karbiang Long Day program ki bipon ke pining dat lapu kali dat nangji lapen aningkan bang tame nona sona force itum ani hot pami pot si hot labang so program bangke nona son pat hidung pen talon pon nanggi athi itum along ri long pat kachi long arni lo posi pini itum lakhalo lasi ke dam tang labang so long ri long pat mate labang so arni ka talon pon man ke do kali tang atum semson sing itipen chenglok lapen kaprek atum tame da Karbiang Long ke theke ding nang cari lo lapen nang man lo lapen ada kupima ke nang ge sonan ke bikang lo setame alang atum abedat pen api non ke do bom lang mate non kacari ponji atum an non pen prang bangke alang itu makeng bot lapen mate alang atum ang thun ako non kicari pon thupa media phan alang atum phan itu mahin pen choni ripon lo asi alang atum apur kimo kalitang atum ke claim kang an apur kimo bangke non alang atum pami pon thunangji lapen non ason itum Karbiang Long Day patilo bote kaprek atum sami itum phanadak itum khei hejan lapen thorom hejan ko an si itum ningisi ke doma labang thek long po aso bosu lapen so unity itum lang si cepak lang thek pon lo pulote itum phan itum kar I aji ding plui panakar ya kimang mate labang so hem fresh sami itum long da prangi pusing itum ningthe lasi non ke dobom sarkar dobom bedata hai kaprek atum sami kumani political party ke pinido pena babe lo temajok man madu political party sabe ladak do pen party tipu pepin pen horon tipu pepin pen ona son itum labang sorani aning kan bang sami katalon pon berdi fansin itum tening dipon lo lapen itum thailong ria farman ke itum ladak itum Karbiang Long mate ladak sido Karbiang Long along nang ke dodun kaprek akhai itum stame itum phan labang so akar I mate kachira pa bang kai ki sami ke do berdi fansin itum leadership atum non do bom leadership atum lapen non do bom sarkar tum stame ituma apana ke japon ake hai Dr. Tuli Ramrong hang alangli leadership pen stame kado kabe pan pang ripon pami pen ituma ke mang lapen ituma kar I kapachun pon pami thegia phansi nitu mohin pen choni ripen lo lapen alang tum stame nitu mohin pen dirme chipidun lo lasi pinia por kabang 15 ke bang kaprek adim pen ke bang dui kote inji tum doji hi purun lapen kaprek Halloween pen same lun kilun atum same da ke bang do Halloween pen alang itum hasame meyat mi pun pen labang so program kapachun pon pamit hegra mitha he malong same kachipali pon pamit hegi labang so jokong same lang itum hasame nitum ta he kidun lo lasin itum hoi pen bangke labang so Karbiang Long Day katalon lo nang kidun tum han an same kado kami tame itum kardon sipi pon si itum apan nang itum channel hoi pen itum nang itum apan tuning ripon lo